Wey, my people, my people oh. Wetin wey dey happen like this? I hear this matter, I shock. My shock is shocking. Kasala don burst for Belaga industry oh. My people, make una come see wetin wey dey happen. This one happen live and direct. Thank God say Queen May carry enough bodyguards. Una know wetin wey Yul Edochie come carry her gardener, my baby brother, do? Una don hear am? Una don hear am? Ha! Woman wey dey hustle her hustle oh. Na wetin wey she do bad? Na wetin wey be that one? My people, una see matter. We thank God for Mommy Priceless oh. This woman na strong woman. Una see our Queen May as dem gather am. Na that time wey dem use the opportunity. My people, make una gather oh. Queen May Nation, where una dey? Where una dey oh? Make una gather. Owerri dey hot. Every, una see bodyguard oh. No be say me dey talk am say I wan talk am oh. Una see wetin wey dey happen. Cho! Make una come hear matter, I beg of you. Make una gather. Make una thank God for Mommy Priceless. The woman eye come down. The woman eye carry come down well well. Our beautiful royal Queen May, we thank God. God is so great. The Lord that she served, my people, na strong God. I'm telling you for free. This one for be story. My people, this one for be story wey all vlogs for carry. But then again, make I greet all of una first. According to una time, place and location that you watch our content, na Jesse Queen be this oh. Thank you for your prayers for Queen May. Trust me, they go a long way. Don't stop. And then again, like, share, subscribe, and drop your comment. It is very important. This one scatter oh. Owerri dey hot oh. Yul Edochie plan it, and una go dey ask una self why. You guys know that Owerri is close to Enugu, unlike Enugu to Lagos. Yul Edochie don plan this thing since. Yul Edochie don carry everything put, but my people, God pass them. God pass them. Make una hear how things happen. We thank God, we thank God, we thank God. Wetin wey we come dey hear, now we dey bring come on your step. Queen May, she started so, so well. People come, plenty people come her stand. Plenty people gather. She was doing so well. Thank God say she had to get more reinforcement from Owerri there. People wey dem come dey guide am. People wey dem come dey even look down her products as she dey sell, because she made a lot of sales. That is true. But then again, just then again, make una hear wetin happen. Yul Edochie, on the other hand, you guys remember that this man no dey stay one side. I'm telling you, some people are still not believing this. Yul Edochie no dey stay one side. Reasons why Yul wants Queen May to come where him dey. Yul Edochie wants Queen May to see Queen May face to face. My people, this one strong. Yul Edochie, na him Judy Austin come tell am say, you don see wetin wey don happen. She don dey down for East. Later you go talk say things no dey work. Is this not your opportunity? My brother dey around. Una dey hear? Na Judy Austin tell Yul say him brother dey around. Yul no wan do am before. But then again, wey Judy Austin tell am say, later, anything wey happen for court, make you no call me oh. Later you go talk say I no dey give you idea. And coupled with the fact say few days ago, the patriarch also wanted to see Queen May. They tried, they could not make it. Yul Edochie come tell Judy Austin say, make him go call him brother. And if his brother get somebody, una hear oh, wey fit come, make dem dey two, unto say make dem disguise themselves and distract the people, the masses that they are buying. When Judy Austin go tell him brother, him brother say he no go go Owerri. Him brother say he no dey go Owerri. Say make Judy Austin look am well. Say anything wey happen, Yul Edochie go wash him hand. Say he no dey go. Judy Austin tell am say nothing go happen. Say na for stadium wey dem dey, they no dey ask for ticket to enter. You just enter as if you are going to buy something. Highest thing you say you wan buy for your wife or your girlfriend is okay. Ozugo, shikena. They no go ask you anything again. My people, my people, these people dem dey plan morning, afternoon, night, morning, afternoon, night for one woman. Look at how our Queen May was so happy. Look at how our Queen May was dancing, so, so happy, doing her things, minding the business that is paying her. Oh no, oh no, oh no. But God get her. This is what we can be always happy and be grateful. Say God get Queen May. Anyhow dem dey try am, Queen May no go stop her business because of them. No. People are saying, ah, why is she not stopping the trade fair? If the thing dey like that, she will not stop because of them. Na una go give her food? Nobody can feed Queen May. Even May Nation, you people can support, but nobody will be giving every single thing. Queen May, she has never asked for one dime, and she will never. What we can give her is our immense support, massive support. This is the only thing she wants. But money, no money, no amount of money you can give an adult like her, I will be enough for her to stay at home. No. So nobody should say that, why is she not staying at home? This woman said, because I'm seeing people are saying it. Ah, e don dey too much now. I still dey like this. Make she just stay one side. My people, no. No, the country is hard. Queen May, she's from a wealthy home. But this woman here that you are seeing here, she is a hustler. Inborn hustler. My people, this one alone go supposed to make us dey proud because Yul Edochie, e dey give am sleepless night. Reasons because Queen May has never wanted anybody to ride on her, to tell her what to do. No, she wants to be the manager of her life, her finances, and it has always worked for her. Yul no go make am make e enter inside house. Yes, they tried it, but they could not, my people. So make nobody come outside, come say, ah, she for stay for Lagos now, she for no dey waka up and down, dey sell market. No, my people, when you give the enemy chance, e go do wetin wey e want with you. You have to tell people that you are strong. Yes, this is our Queen May for you. Queen May dey hustle. That's why God dey bless her. That's why God is with her. That is why everything wey she put her hand, it is working. And this na small thing. No be my mind, no be beans. Other person for don find waka go. Yes. Queen May was doing her do. When Queen May now said she wants to do a short giveaway, my people, make una see, oh, hey, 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 God, oh. Hi, gosh, gosh, gosh. When she don dey get much sales, people have been buying, people have been coming. She was so happy. She said, okay, fine. Ụmụ Owerri, achọrọ m ime just ntakịrị, no be big one, no, just small thing like this, giveaway. Na Queen May come carry things wey she ma don keep, say she go dey give because they will stay, and she go dey give small small, no be one time. My people, that was when Agadi Nwanyị baby brother, when he don talk before say he no go go, he come talk say he go go because what? Because Yul Edochie and Judy Austin dem come tell am say, if you no go, know wetin wey e dey on. All wetin wey na so Judy Austin dey warn him brother every time. Wetin wey you dey owe me, you go pay am. Because this thing, we are all of us into it. We are looking and aiming for the same thing. And that Judy Austin brother, e dey fear. E dey fear. E never marry. E don big. E big pass Judy Austin. E never marry. E dey still dey depend on Agadi Nwanyị baby. My people, ciao. No wonder Judy Austin carry all of them for hand, put them for her pocket. Imagine your elder brother, you go dey message am as if he be small pikin. Dem dey do am? Dem no dey do am, my people. Na so Agadi Nwanyị baby come tell him brother say make e dey go. So when Queen May was doing the giving with her free heart, open heart, without taking anything, my people, as she come comot everything throw away, my people, na that time wey Judy Austin, I don't know if una hear when they say make dem no hold, make dem no do Queen May, my people. Judy Austin brother and him friend, they wanted to drag Queen May. My people, this one I shock. They wanted to remove Queen May when the crowd was there. But Queen May gather people, ciao. Bodyguards plenty, security heavy. Queen May gather people, my people. So as Queen May wan comot like this, na so Judy Austin brother wan drag am. Two bodyguard don see everything because Queen May no dey shift without her bodyguards. You people have seen it now. Nothing wey she dey do without her bodyguards, which is the very, very most best things. As dem wan collect Queen May, make dem, because the car was outside. They don plan everything. They don plan everything. All in the name of what? Make dem carry Queen May where Yul Edochie dey, and the rest we go hear am for blog. My people, God is greater than everything. Na so one bodyguard one time, he come notice the fast move wey one of them wan do. Bodyguard say make dem stop all this giveaway. Queen May did not understand. She said make dem stop all this giveaway. Queen May say why? He said make dem stop am, please, madam. As Queen May wan collect thing, you know how women dey do. Dem, e no easy make you stop them o. Ụmụ Owerri dem, they don see things wey don dey dash. They don come like a stampede, just like that. Na him dem come collect Queen May, put am one side, hold the guy. Say wetin wey you dey try to do? He say nothing. He dey pick lipstick and lip stain for him girlfriend. Dem say na lie. We have been watching you. We have been watching you and you have not been picking anything. Rather, you have been monitoring this madam here. What do you have with her? Or who are you? Wetin wey you get? Please, can you identify yourself? How you carry enter here? What have you been buying? Since when you've been here? My people, my people, he no fit talk. Dem say it's a lie. You will say, you will confess and you will open your mouth. He say he no fit talk anything because no be only him. Once dem hear that one, we may one time dem comot and dem know say something don wan happen. Na so one time dem hold am. Dem say go and look for your colleague. He say him colleague don disappear. Dem say na lie. Nobody can disappear here like this. We know everything. Go and look for your colleague. My people, no be so dem come dey find Stanley Moghalu. No be so dem come dey find Stanley Moghalu. Dem find Stanley Moghalu. Stanley Moghalu jump fence. He jump fence, wan comot from gate side, wan enter car. As he comot outside, wan enter car, one bodyguard was in front of the gate side. Dem hold am there. Say na you wey we dey find, your friend we don catch am. You don tell us how you dey, your descriptions and everything matches you. Come out. My people, no be small something. Matter scatter o. The thing happen just like that. But one good thing wey I like in all this, make I tell una one thing. Una dey see these things. Queen May and the whole team, they always try not to do what? Give that impression to the buyers. Yes, to people that are coming to buy, they no dey want make dem dey see all these things. That's why they just comot the guy. They no dey like make people, because you know it's a bad impression. People no go wan buy again. So they dey do am fast, fast. Nobody, only few people understood a little what was going on. They did it so fast. Dem carry the guy, carry Stanley Moghalu. Stanley don talk finish. Now we come know say na Judy Austin brother. He dey cry. My people, my people, this na because of say dem owe Yul Edochie. Now they are calling Yul Edochie. Queen May say this one, she no go take am lightly. She no go take am lightly. They cannot stop her from anything. My people, make una drop una comment down in the comment section. Make una talk how una dey see this matter. Me, personally, I believe that Yul Edochie dey overdo things. No. Yes, marriage no be by force. Marriage no be by force. You no fit wan hijack woman. You no fit wan collect am. You no fit wan carry am. You no fit wan. No, my people, na kidnap be this. And nobody knows how Naija dey hot now. Yes, my people, let us be frank. The thing dey pain me, e dey pain me well well. But then again, they don say they don dey send make dem go Enugu go call Yul Edochie for interrogation to the nearest police station. Make him talk wetin wey he know concerning this. I want them to not only interrogate am, but make dem arrest am. Na him me I want. Na him me I want. I don't know about anybody, but make dem arrest am. This is too much. Queen May, she never for one time call any of them. Imagine, my people. So this woman will not be able to be doing herself again. Unto what? Please, make una drop am down in the comment section. They say they are going to take you now for interrogation. Make una talk wetin una dey feel. Wetin una talk on our mind. We are all here. But we're supposed to know what is going on. Please, I beg of you. I'll be coming back in a jiffy. Thank you so much. Jesse Queen, please like, share, and subscribe.